Da·alde na·simangna maikai uppercut-ko tarina nangachim, uni gimin skianiko nanggen. Ia video-ko na·simangna chem chem detail skianggen, na·simang bon·ana kingking skip ka·gija niangbo, unode talbate ma·sina man·gen. Na·simang skanggipa Digital Health ID card iako Play Store-ona re·angenba ia apps-ko install ka·e ra·chengna nanggen. Unikode na·simang uanon uppercut-ko tarina man·gen. Angade install ka·gimin donga ia. Click ka·atna. Click ka·aton indake intro ong·gen. Iano Start Here ua click ka·atbo. Close dakataibo. Nikode New Health ID card iano click ka·bo. Close ka·ataibo. Unikode go to official site. Official site-o na·song click ka·atbo. Da·ode official site-ko click ka·aton. Close dakatbo. Indake intro ong·gen. Na·simang PAN, Aadhaar card donggenchimode Aadhaar card-ko click ka·bo. Driving license-chiba na·song ka·na man·aigen. Indiba angnade Aadhaar card-chi anga ka·e mesokatgen. Da·ode next. Unikode na·simangna indake intro ong·gen, iano Aadhaar number-ko na·simang fill up ka·na nanggen. Anga angni Aadhaar card-ko iano gapatna. 26267218. Nikode scroll down ka·angbo. Nikode iano I agree. Nikode iano click ka·bo, I am not a robot. Nikode ia next donga, next-o click ka·bo. Unikode na·songna one time password sokgen, uniko iano gapatna nanggen. Da·ode anga OTP gapatman·jok, unikode next. Nikode indake enter ong·gen. Nikode next. Phone number. Next. Iakode gapatna nangjawa, na·simang skip dakatbo. Skip for now. Unikode indake entry ong·gen, Aadhaar number has now been created. Your Aadhaar number is, iano Aadhaar number-ko seenga. Da·ode link address, na·simang link address dakna nanggen, link Aadhaar address. Unikode, do you have an existing Aadhaar address? Na·simango Aadhaar address dongkujagenchim ong·ode, na·song tarikujagenchim ong·ode, ia no-ko dakbo. Noba tarigenchim ong·ode, yes-ko dakbo. Sign up for Aadhaar address. Click ka·atna. Unikode indake entry ong·gen. Unikode na·simang Aadhaar address-ko iano create ka·na nanggen an·tangtang. Maidake ka·gen. Anga an·tang bimingkoba donatna man·gen na·sima iano. Indake donatenga. Create and link. Da·ode link ong·jok. Congratulations, your Aadhaar number has been linked to Aadhaar address. Da·ode ong·jok. Go to back your Aadhaar number. Click ka·ata. Click ka·aton indake entry ong·genok. Da·ode iako ianon na·simang download ka·na man·jolaigenok, download Aadhaar number card. Na·simang da·ode changaigenok ine anga ka·donga. Register ka·na aro download ka·naba changaigenok. Download ka·naba download Aadhaar card iano download ka·na man·aia. Anga na·simangna chem chem skiataha, da·ode na·simang register ka·na aro download ka·naba maidake re·bana nanga, na·simang changaigenok. Iarangsan da·alni video-rangde, nisoenggipa sakantikon mitela.